Horas jala selamat Natal ma dihita saluhutna. Di pehita maringara di tikion, saya tetong ma asido tolongi rohani tu hata namadungan hita sudena. Hata ni debata naga betul jamita di tikion, tarsurak do di Yesaya sia ayat sada saha rodionom. Hujahahom majo isini turpuki tu tonga-tongata, songonom ma didok. Bangso namardalani di bagasan hahulumon, marnida sada panodang na bulun. Bicar do sada panodang diaka na mangingani tano linggoman ni hamatean. Nunga di patorpo bangsoi, nunga di padiri hodi ibana halalas ni roha na bulun. Marlas ni roha na sida di julum ni buhim. Songon las ni roha di gotilon, songon parulupulupon di namarbagi tabat-taban. Ay nunga di ponggol hoko auga na apetu ibana, dohok batahi ni abarana, dohot lising-lising ni na mangadu ibana, songon uju di ari midian. Ay masok-sok dusugut nasa senjata ni parsenjata, di hatuturtar ni tok tangan, rodi ulos na marsapu mudar, gabi si panganon ni api. Ay nunga tubuh di hita sada poso-poso, dilehot tu hita sada anak, papetu abarana dusugut harajaon, jala bahenon nagwarna, si partahi halongangan, si ulu balang ni dewata, ama saliling nililingna, raja ni Hadamion. Bahen hagagada ni harajaon dohot Hadamion na sumarujung, diha bangsa ni si Daud, dohot di harajaon nai. Pahoton dohot patuhuhon marhiti-hiti patit, dohot hati goran, olak nion rodi saliling lilingna. Hamuruhon ni Jehovah Zebaot patupahon songoni. Ido sahakna. Huria nahin holongan itu hatta Yesus Kristus. Meragam do hasusaan na bui masa mulu di bagasan hagulapon. Laos jok-jok do nang keadaan ni hagulaponi dipake manggobarhun ngulu ni hajol maon nahu masusa ala ni dosa. Sialani i rikok mapanodang lahu patiurhon hagulaponi. Asabui dengan mangula aka nanaing suhubasanna jala dengan mardalan tusi tujuan nasitongi. Laos demutusido tong nasinunggulan ni topik ni jamita di tikion. Napabotohon naong bicar do panodang di tonga-tonga ni hagulaponi. Hudian itu hatta di bagasan turpuk jamitaon jupak kita do panurirangion ni si Yesaya. Taringot tu haroro ni panodang na bulun. Ima namar tudu-tudu tuhatu tubuh ni tuhata Yesus Kristus. Atik pe songon namardalan di bagasan hahulumon bangsonai ujui. Alanya kadosa nanula nasida. Alai taida dang rimas di patujulu di bata mangonai tu bangsonai. Toktong do holongi di patujulu di bata anggiat merhamu baon. Jala di turpuk jami taon jepak kita do holongi Tuhani marhita na marsuruh Yesaya. Laho manuri rakon tutonga-tonga di bangsonai. Pabuan nunga di baga-bagahud di bata, sada poso-poso lahu mabuan haluau dohot Hadamion, tutonga-tonga di bangsonai muse, jala ibana do nanidokna panodang nabuloni. Ditikina bicar do sada panodang nabulun, asa marbalik nasida sen hagulapun ningulu tu hati uron di bata. Sasitongna yang go panodangi nunga di lihod di bata hiap perjulu tu bangsonai, ima di bagasan hata ni Tuhani. Khobar doi tuntar surat di Pesalmen 110 sia ayat 105 di dokdo. Hatamido sulu-sulu ni patu jala hati uron di dalaku. Jadi au surah ulu bangsoi di sulu-sulu manang disodangi hatani Tuhani. Totu dang merdalan di hahulu mebinasida. Alai kenyataanna jutad dopi manibil nasida sian hatani Tuhani. Gabi di kobar humma ngulu di bangsoi songon na merdalan di hahulumon. Di baheni disakapi debata mamuse papatarhon hatanai. Merhiti nagabi daging ima di bagasan diri nitu hatta Yesus Kristus. Lapatanna lam di papatar debata mamuse panodangi merhiti nagabi jolma di bagasan diri nitu hatta Yesus na sorang tutonga-tonga ni portibion. Omma nabi nabagahon ni si Yesaya di turbuk jamitao. Jala dihilalai banado ia haroro ni panodang na buluni. Tung mabual las ni roha do itu tonga-tonga di ngulu di bangsona dohot tuaka na madjakosa. Pola do di go barhol las ni roha na binuan ni panodangi. Tulas ni roha di tiki masa ni gotilon manang masa panen. Artina
mulu juppa masa panen somalna suluk malas nyeroha ala adong hasil panen songon sikak ni halu jaunna dungi muse adong kebanggaan pabu berhasil lo nani ulenai ima mabel las rohana digo barhod do muse las nyeroha na binuan ni panodangi tu paru lupulupon uju merbagi tabat-taban manang membagi jarahan tiki monang meneluhum musi di parporangan gabe songon hadiah ma hasil jarahani dirajumi sekaligus songo sikak ni halu jaunna doho paru kilonna di parporangani songoni malas nyerohani bangsoi digo barhon sije saya diturpukon mulu bicar panodang nebuluni di tonga-tonga ni bangso na merdelani di bagasan hahulumon nagua manasida sian hahulumon nauksanga madudoni ngulu di bangsoi ima dosa nasida marerupod debata digo barhon do hahulumon di dosei songon auga manangkuk na madudoni ngulu di bangsoi doho batahi manang gandar na ape di abara ni bangsoi doho licing-licing manang tongkak di penindas na mengadu bangsoi sude bubani tahe gabe bolong manang sumisi ala ni panodang nebuluni jala masosok do nasa senjata ni parsenjata di hatu turtar ni tok tangan rodi ulos namar sapu mudar gabe panganon ni api artina taluhonon ni panodangi do muse nang akamusi ni bangsona nase menidus manang menindas nasida sehingga umat Israel yang tadinya berada dalam kegelapan akan memperoleh anugerah Allah kesedihan dan penderitaan mereka akan diubahkan menjadi sukacita yang besar mana masa di haroro ni panodang nebuluni jalanunga robe tutu panodang nebuluni ima di hatu tubuh ni poso-posoi napatar di bagasan diri ni Tuhatta Yesus Kristus Yesus do panodang ni portibion hurian itu Tuhatta hagulapon na nyadupan di bangsoi ujui laos sunggul-sunggul lui pengeton akka hagulapon na masa di ngulutta sinwae tudo songon bangso na merdalani di bagasan hahulumuni dotong ngulu ni halak na samian di bagasan dosa ati pesa sitongna hamaguad do ujung nii alai tarpaima do petu hattai diak kana ulu majakon ibana ido uban naro ibana tu portibio nasa na majakon Jesus tiur manguluna jala jupangal las nyeroha manguluna sumisi ma akahagulapon nasa patubu arsak lohot hasusaan sian nguluna suluk mahatiuron nagok dame di bagasan nguluna nuaeng nagabe pesan Natal ni turpu jami tau dihita loasma panodang naung bicari ima Tuhatta Yesus Kristus tubuh di bagasan roham laho manodangi nasa mulutta asa di bagasan hati urok kita mengadopi akaragam ni namasa rope di ngulut taon asa sumisi ma akahagulapon na adong di bagasan mulutta ala ni panodangi sumisi ma nang hagauron ni roha sumisi ma nang kekhawatiran ni ngulu jalaholan mangasahon sodang nasihat Tuhatta sa bingdo gabi jupangan hadamiom mangulutta jalaholan mangasahon sondang nasihat Tuhatta sa bingdo gabi tarbaik kita merdalan menuju tuhatiuron ningulu di bagasan Tuhattai atong tajakkom ma Tuhatta Yesus Kristus panodang nabuluni tubuh di bagasan ngulutta muba mahagulapon gabi hatiuron muba ma arsak gabi las nyeroha selamat Natal ma dihita amin.